Nyob zoo rau hnub tshiab na, hnub no ces kuv tuaj mus de zaub npua na yom. Hnub no ces kuv tsis ua dab tsi ces kuv tuaj mus de zaub npua rau peb daim teb zaub npua na. Peb cov zaub npua ces nws yog tias zaub npua mab qos na yom. Kuv tsis paub hais tias nyob rau lwm lub teb chaws mas nej hu tias zaub npua dab tsi, tab sis peb hu tias zaub npua mab qos na. Hnub no ces kuv ib leeg tuaj mus de zaub npua na. Peb yug npua coob coob mas noj ntau ntau kawg li os. De ib zaug mas yuav de tias ob kawm loj loj li no na yom. Tab sis kuv tsis paub tias nyob rau lwm lub teb chaws nej hu tias li cas, tab sis nyob rau peb teb chaws mas peb hu tias kawm no na, peb de li tias ob kawm no na. Yog li hnub no nej ho ua dab tsi xwb os? Hnub no nej puas mus hab lawm thiab los yog nej nyob tsev xwb os? Hnub no ces kuv ib leeg mus de zaub npua li no xwb, de ntev ntev thiab tau ib kawm xwb. Tam sim no ces kuv twb tias de tau lawm thiab ces kuv yuav los nog cia yuav ev es yuav mus tsev lawm na. Kuv de tau ib pawg loj loj li no tab sis nog ntawd los muaj ib kawm loj loj kawg li, ev kuj tias hnyav kawg li thiab. Yuav tsum yog tias cov neeg tias ev tau hnyav hnyav mas thiaj ev tau xwb, yog tias cov ev tsis tshua tau hnyav hnyav no mas nws yuav tsum ev tsis tau na, vim tias lub kawm no yog ib kawm uas loj heev li na. Yus txoj hauj lwm uas nyob hauv tsev ces twb yog tias de zaub npua thiab hlais zaub nyuj tej ntawd xwb yom. Kuv tsis paub hais tias lwm lub teb chaws nej puas muaj yug nyuj tej, nej saib li yog feem ntau, tab sis nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no qaum teb ces peb tias yug nyuj no ces peb yog hlais zaub li feem ntau xwb yom, peb yuav tsis tshua tso mus saib. Vim hais tias nyob peb teb chaws Nyab Laj qaum teb mas nws tsis tshua muaj tshav nyuj na, nws tsis muaj tshav nyuj, nws yog toj roob pob zeb xwb ces tsis muaj tshav nyuj na. Nej twb pom tias tim tej no toj roob pob zeb siab siab nkaus xwb, nws tsis muaj tshav nyuj na. Yog li ntawd, yog tias peb yug nyuj yug twm no mas peb yuav tsum tau tias hlais zaub li yog feem ntau xwb. Yog li ntawd nws khwv kawg li os, peb Nyab Laj qaum teb nws tias toj roob ho peb yog pob zeb xwb, nws khwv kawg li na. Yog nej leej twg xav los peb Nyab Laj qaum teb ua si los twb tias los saib peb tau thiab na. Peb Nyab Laj qaum teb nws yog nyob toj roob hauv pes xwb, tab sis nws huab cua kuj txias xis nyob kawg thiab mas, tiam sis mas yog tias yus yog ib tug neeg tias nyob kam mas yus thiaj nyiam nyob xwb yom. Tam sim no ces peb tias nog tau ces es mus tsev, tab sis mas mus tsev tab sis hnub no mas ntuj dub dub zoo nkaus li yuav los nag na yom, ces kuv thaij pom tsis tshua zoo pes tsawg na. Ib pliag saum no na ces kuv yuav thaij tias peb tej vaj tej tsev los yog tias peb cov nyob toj roob hauv pes, nyob pem hauj sab tej toj roob hauv pes los yog tej vaj tej tsev av uas yog tsev pob zeb tej ntawd rau nej saib hais tias peb nyob teb chaws Nyab Laj qaum teb ces yog peb nyob zoo li no. Tab sis Nyab Laj qab teb mas nws yog tias toj roob av xwb, tab sis peb Nyab Laj qaum teb ces nws yog toj roob pob zeb xwb na. Tam sim no twb tias de tau nog tau li no lawm ces es mus tsev lawm na. Tam sim no ces kuv hais tias yuav mus tsev na, hnyav kawg nkaus li, kuv twb tias tsaws tsaws yuav los tsis tshua tau los ev thiab. Yog tias mus ob leeg mas yuav tsum muaj ib leeg tsaws rau yus ev mas thiaj tias zoo ev na, yog ib tug yus ev yus xwb ces yus ev ev tsis tau kawg li vim tias nws hnyav kawg nkaus li thiab na. Ces peb yuav mus tsev lawm, peb yuav mus tsev kuv mam li thaij rau tias nej saib tias toj roob hauv pes nyob pem Nyab Laj qaum teb nws ho zoo li cas. Yog leej twg xav saib no los twb kuv tias los caum kuv thiab na, pab kom like kom share rau kuv thiab. Kuv tshooj YouTube no kuv twb tias ua los ntev ntev kawg li lawm tau ob peb xyoos lawm tab sis kuv tsis los phaib, kuv tsis los thaij video los yog thaij movie rau saum no li na yom. Ces tam sim no kuv yuav los thaij kuv tus kheej rau saum no rau sawv daws tau saib ua si thiab. Peb txoj kev mus tsev ces yog kev av li no xwb na, peb yuav mus me nyuam kev thiab mus kev av li no peb mam li mus txais rau saum kev loj na yom. Peb tej kev mas fab kawg, peb tej tsev av ces zoo li no na. Tej tsev vov vuas ces zoo li no, tej lub tsev tias ob lawj los kuj zoo li no thiab. Peb txoj kev xi mas los nws kuj zoo li no thiab yom. Nej saib toj roob hauv pes yog toj roob.